Ob tug kwv tij na, tus tij laug nws muab ib lub beev, nws muab ib lub ncuav tab sis nws tsis pub rau tus kwv noj, txog thaum tus kwv, nws muab ib pob mis rau tus kwv haus na, tab sis txog thaum tus kwv haus no ces nws mus taij thiab tus kwv zoo siab tus kwv faib rau nws haus na. Nej saib tus kwv lub siab zoo heev os, nws faib rau tij laug haus no. Tij laug, tij laug, me kwv pub koj haus lwm hnub koj yuav tsum pub me kwv noj na. Koj puas hnov? Lwm hnub lawm pub npeev rau me kwv noj na. Me kwv zoo siab me kwv muab xwb koj haus lawm. Me Tshaj, me Tshaj, me Tshaj, zoo nraug hais os, zoo nraug hais os. Zoo, koj noj ntau koj sib rog rog koj qis taub, me Tshaj noj tsawg zog me Tshaj siab siab tuaj. Me ntxawm, me ntxawm, me Tshaj, zoo nraug siab zoo hab tiag os. Ib pob xwb tus muab tij laug haus, ob leeg haus. Tij laug, tij laug tsis pub me kwv haus, tsis pub me kwv noj li. Nrog me kwv haus me kwv pab xwb koj os. Tus no tus kwv na, me kwv twb luaj tij laug thiab ntag na, ob tug kwv tij loj ib yam nkaus na. Tus no, tus kwv no yau tus tij laug no 2 xyoos. Hais nyob zoo rau kuv npaum, hais nyob zoo rau kuv npaum. Me Tshaj ne. Tshuav tij laug xwb.